Jotono no lamsogo friends, phaidi chwng tini ni private update notification naiwi nailainai. Nirok channel o video no paithak jora nailaidi. Nirokni je chajakmani gothokmani rok tongkhe ba samungo khlailaidi. Hinkhe chwng kaisa kaisa khe naiwi nailainai. Tei nirokni friends no je masa share khaikhe try khailaidi. Haikhe support rwgwi tonglaidi. Hinkhe je samung naitugwi tongnai rok wngkha o channel ni bisingtwi government job tei private job notification jotono o channel ni bisingtwi no nugwi manai. Daily ni update video no nirok jephru phano try khaigwi naigani try khailaidi, haikhe important rok nirokni bagwi tongwi mao. Phaidi chwng tini ni update rok naiwi nailainai. Private job rokni update tei TPSC ni notification kaisa sokphaimani no bo naiwi nailainai live paithago. Hinkhe chwng phaidi swkang puila naiwi nailainai. একটি নামী কোম্পানির প্রোডাক্ট মার্কেটিংয়ের জন্য সমগ্র ত্রিপুরা এক্সিকিউটিভ প্রয়োজন। Profile work from home. আকর্ষণীয় বেতন। যোগ্যতা উচ্চ মাধ্যমিক। Kaisa bwmwng thangjak company ni product ni marketing khlaijaknai rok samung rokni omo executive ni bagwi najaknai samung nokni nogo tongwi ma khlainai bo hai rokni samung. Qualification 12 pass wngnai. Contact khlaidi 6289689250 o number o kwrwngdi. Hinkhe video chengani swk tei kaisa nirokno kaisa, sorry, nirok je class 10 ba 12 class madhyamik tei pass khlai uansugwi tongnai rok hinkhe ang bai kwrwngdi. Nirok NIOS NUS ni bwkhak tei number kwbangma khe pass khlai mano. Hinkhe phaidi tei next nai phinai. Job vacancy, Women Advisor Bima Sakhi Yojana, Special Recruitment Scheme, qualification 10 pass, full time, part time, stipend for 3 years, stipend plus commission 7000 plus 5000 plus equal to 12,000 per month. Omo hai khe salary rwjaknai. Hinkhe je interest tongnai mobile number o contact khlaidi 8257908312 o number o kwrwngdi. Tei kaisa mobile number wngkha 9436461082 o number o kwrwngdi. Tei next phaidi nailainai. Salesman chai, readymade পোশাক মফস্বল বাজারের পাইকারি বিক্রি করার জন্য সেলসম্যান প্রয়োজন। বয়স 25 থেকে 35 মধ্যে। আগরতলা থাকার ব্যবস্থা আছে। Kaisa readymade je ri rok phaljaknai tei bithi paikari rok rwjaknai je salesman ni kok khlaijaknai, omo hai rokni kok 25 bosor ni siming 35 bosor wngwi boyoso tongnai rok hwnkhe samungo khlaijaknai, khlaigwi manai. Mobile number o kwrwngdi 9612114597 o number o kwrwngdi. Tei kaisa hwnkhe 8787892705 o number o kwrwngdi. Tei next nai phinai. Marketing staff চাই, একটি pathology diagnostic centre এর জন্য অভিজ্ঞতা সম্পন্ন marketing staff mail চাই, টু হুইলার থাকা বাধ্যতামূলক। Marketing pathological diagnostic center rogo je samung khaigani interest tongnai rok khe o jaga o nirok khlaigwi manai marketing staff ni bagwi. Nirokni bike tongmani nangnai, haikhe o samungo khlaigwi manai. Mobile number o kwrwngdi 9366156616 o number o kwrwngdi. Tei next nailainai. Accountant চাই, ইলেকট্রিক দোকানের জন্য একজন পুরানো অভিজ্ঞতা সম্পন্ন টেলি জানা শিক্ষিত লোক চাই। Electric ni je samung manai rok hwnkhe o samungo khlaidi tei Tally ni samung je accountant ni o saimanwi tongnai rok bo samungo khlaigwi manai. Mobile number o kwrwngdi 9863312056 o number o kwrwngdi, hai khe ba 9774144966 o number o kwrwngdi. Tei next nailainai. Staff চাই, বিশালগড়, সিপাহীজলা ত্রিপুরাতে একটি পলিক্লিনিক সেন্টারের জন্য lab technician, BMLT, DMLT এবং nursing staff, GNM, BSc nursing, omo hai khlaijak rok hwnkhe o samungo khlaigwi manai. Bishalgarh area ni go je polyclinic center ni go samung khaigani interest tongnai rok hwnkhe o jaga go khlaigwi manai. boni center ni bumung. Hwnkhe je lab technician rokni go khlaigani interest tongnai rok hwnkhe o samungo khlai mano, BMLT, DMLT khlaijak, hai khe ba GNM, BSc nursing omo hai khlaijak rok wngwi tongkhe khlaiwi manai. Mobile number o kwrwngdi 7005683624, o number o kwrwngdi. The next, salesman চাই। একটি সুনামধন্য কোম্পানিতে three wheeler গাড়ি বিক্রি করার জন্য সেলসম্যান চাই। ইচ্ছুক প্রার্থীরা যোগাযোগ করুন। Omo wngkha kaisa company ni gari go. Company gari phala, gari rogo, second hand gari phalmani rogo khlaijaknai rok hwnkhe khaigani interest tongnai rok sales ni go khlaiwi manai. Je gari phalani interest tongnai rok o samungo khlaijaknai. Je muchugwi tongnai rok mobile number o kwrwngdi 9245047206, o number o kwrwngdi. Job vacancy. Nirokni je two wheeler automobile company go samung khaigani interest tongnai rok hwnkhe sales executive ni go nirok khlaiwi manai tei mechanic ni go bo khlaiwi manai. Beton rok hwnkhe borok bai salaigwi thik khlaiwi manai tei nirok ni CV rok pathogwi manai borokni mobile number o 8787412873 o nirokni CV pathogwi manai tei kaisa mobile number wngkha 9077186137 o nirok rohorwi manai. Boni last date hwnkhe 16 January 2025 ni bisingo nirok ma rohornai CV pathogani bagwi. Omoni jaga thai location wngkha SR Motor, Kasipur, AA Road, Agartala. O jaga boni location. Tei next nailainai. Situation vacancy. We are hiring for the post of marketing executive for office and field, and interested candidate are welcome to apply. Send us your resume. Hwnkhe nirok je marketing ni go samung khaigani interest tongnai rok tei field ni go bo interest tongnai rok hwnkhe o samungo khlaiwi manai. Nirokni CV pathogwi manai borokni email ID go. Email ID wngkha @primepropertiesnrealtors@gmail.com o rohorwi manai. Hwnkhe je khaigani interest tongnai rok hwnkhe teibo nirok je tribal borok wngwi tongnai, tabuk chini borok hwnkhe prefer rwjaknai bo hai sajagwi. Tei experience tongwi tongnai rokbo. Tei next nailainai. Vacancy. Lab এর জন্য lab technician এবং ব্লাড ব্যাংকের দক্ষ লোক চাই। Lab ni go tei lab technician omo hai rok ni go khaigani blood rok ni go je khaigani interest tongnai rok bo hai rok ni go khlaigani hinkhe mobile number o kwrwngdi 9436593318 o number o kwrwngdi tei kaisa hinkhe 6033402734 o kwrwngdi. We are urgently required for sales two wheeler compulsory executive of government private project service provider. Omo hwnkhe government bai chalokjak private company project ni go samung khaigani bagwi. Nirokni oro two wheeler bike jekhe phano tongmani nangnai. Sales ni go je samung khaigani interest tongnai rok hwnkhe mobile number o kwrwngdi 9863679299 o contact khlaidi tei kaisa hwnkhe 6009201805 o number o kwrwngdi. Vacancy. অভিজ্ঞ টেলি ও এক্সেল ব্যবহারকারী প্রয়োজন। অ্যাকাউন্টিং ও ডাটা ম্যানেজমেন্ট দক্ষতা আবশ্যক। বেতন, আবেদন করুন আজই। Mane tabuk nirok Tally ni tei Excel ni samung saimanwi tongkha hwnkhe nirok accountant ni go tei data management khaigani rok samung rok khaigani nirokni experience tongkha hwnkhe o samungo khlaiwi manai. Nirok tabuk no pathokdi nirokni resume rok. Nirok video no nukha hwnkhe daiti doi khaikani interest tongnai rok khe mobile number o kwrwngdi rohorwi manai 8974819641 o number o rohorwi manai. Tei kaisa hwnkhe 6909316911 o number o kwrwnglaidi, haikhe contact khlaidi. Tei next nailainai. কর্মখালি, আগরতলার প্রতিষ্ঠিত হোটেলের অভিজ্ঞ allrounder room service boy ও কুক, পুরুষ ও মহিলা চাই। থেকে খেয়ে কাজ করার লোকের অগ্রাধিকার। Agartala o no kaisa hotel ni samung rogo khaikani bagwi room boy tei service boy, cook, omo hai rokni khlaijaknai. Chwla tei bwrwi rokbo khlaiwi manai. Je tongwi nogo o jaga borokni hotel o tongwi tongnai rokno hwnkhe teibo prefer rwjaknai. Hwnkhe borokni oro mobile number o kwrwngdi 94022527438 o number o kwrwngdi, tei kaisa hwnkhe 9436128298 o number o kwrwngdi. Tei next. কর্মী আবশ্যক, এনজিওর কাজের জন্য লেখাপড়া জানা না কাজা জানা লোক চাই। NGO ni samung rogo khlaigani bagwi lekha porejak kwrwi phano o samungo khlaiwi manai. দূরের ব্যক্তিদের থাকা খাওয়া ব্যবস্থা। Je hachal borok rokni tongnai rokbo bebostha tongnai o jaga o samung khlaigani bagwi interest tongnai rok hwnkhe mobile number o kwrwngdi 9863246752 o number o kwrwnglaidi. The next, staff চাই। আগরতলা শহরে একটা ল্যাব এর জন্য BMLT, DMLT, nursing mail staff চাই। Two wheeler থাকা চাই। Lab ni go samung khaigani bagwi BMLT, DMLT nursing khlaijak chwla wngwi tongkha hwnkhe o jaga o khlaigwi manai, nirokni bike tongmani nangnai, haikhe mobile number o kwrwngdi 9413088212 o number o kwrwngdi. Tei next, omo wngkha TPSC ni bwkhaktwi khe swkango thangnai o notification 2023 nokhormani, 2023 o advertisement nokhormani, boni last date rok tongmani 16 September 2024 o boni last date rok, aphuru notification nokhormani. Tei 2024 November 12 o hwnkhe tei waisa add khlaijak phijakmani. Tabuk, sorry, election inspector ni bagwi tei waisa add khlai phijakmani 12 November 2024 o. O notification nokhor phimani no. Tabuk nirok exam ni bagwi bo notification mankha. Nirok download bo khlai paikha na exam ni bagwi. Hwnkhe bono tabuk exam postpone wngbai mani pore date rojak phimani tabuk khe tei waisa 18 May 2025 aphuru exam cholinai. Aphuru no exam wngsinai. Tei waisa admit card bo kwtal khe nokhor phinai prelims exam ni bagwi. Hwnkhe nirok website o nugwi manai 08/05/2025 o website o nirok admit card download khlaigani bagwi bo nugwi manai. Hwnkhe aphuru nirok visit khaidi, and admit card aphuru teisa kwtal khe download khaidi exam rok manai. Hwnkhe tini ni update aswk wngsinai. Nirok daily omo hai khe update mangwi tongani bagwi channel bai jephuru kwrwngwi tonglaidi. Tei nirokni friends no je masa share khailaidi. Kwtal khungkhe subscribe khaigwi tongdi, omo hai kheno support rwgwi tonglaidi. Jotono no hambai.